الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Ibá óilde Sura Bakarar ayat nombor 203. Zeén niki ar agor ayat ólor mazé lagatar hójor mutallek hotá, hójor hukum boyan gorí aiyér. Tóile e ayator mazé hójor ebbere ahéri marhala, yáni uggúa manúic hój goríyore nizor hójore mukammol goríbou de hon hamor sáñte, las ham ki, ahéri ham ki. Ar e ayator mazé kessú agor giyói de zamanar elóm sára manúic zetará cúdu nizor andazor uore kessú hotá hoitó, nizottú gom laiyóre kessú hotáre ektiyar goittó, hamoré ektiyar goittó, elóm sára ónor baujudiyo kessú fáisala fúnai dito, córiyotor hotár dhoil gorí, Allah hoiyé fán gorí. Tóile endilla kessú hotár, endilla kessú maincór hotáre rod gorá giyé. Tuáñra hoódde yíanot mazé Allah ki hoór? Hotá óilde, "واذكروا الله في أيام معدودات." Tuáñra Allar zikir goró, ayyame madudat hoódde gonar hoek din. Yáni ziín Minar moidanor mazé yá, Muzdalafattú Minar torof, Minar uzu zaiyóre ze kurbani goré, ar Romi Jamrat, cóitanore fattór maronor ze tinnán zaga asé. Tóile zikir goró hoódde zikirottún murad háji sáf ókkole ze dhoóñr dhoóñr gorí hodún tolbiya foré, yá labbaik, Allahumma labbaik, la sharika laka labbaik, en hoi. Iína. Tóile nomásor baade yó foré, ar cóitanore fattór ziyót ziyót mara foré, híyot híyot ó ki foré yá? Endilla Allar zikir, Allar nam lo, tolbiya foré. Tóile tuáñra iín foró, iín Allaré yad goró, iín hoiyóre, iínor mazé Allaré yad goró de tuáñra yá. Fi ayyami madudat mani ói 9 taríkor raiti ba Muzdalifat mazé haçai. 10 tarík óite ikká Minalla bair ói zagói to. Tóile 11, 12, 13. E thaim iínot mazé manúic ókkole Allar zikir goré, ebadot goré, istegfar goré, kurbani goré, cóitanore konkor mare, fattór mare. E iín óilde ayyame madudat, gonar hokkán din mani e din iína. Ebar Minar moidanottún 11 adde 12, 11 tarík, 12 tarík. E dui din honíkiye Minar moidanot táki, tin din de asé, tin zagat mazé cóitanore fattór mara asé uá. Honíkiye éçe mazé dui din maijjé fattór, 11, 12. Yar baade íba Aigiyé goi wapes. Ar honíkiye ói tesára dino maribálla táigiyé goi. Yíanor mutallek ó aiyame jahiliyotot elóm sára woktór mazé elóm sára maincé 2 din mari aái zagói dé, ítarar hój nóoiyó, endilla tesára din, 13 tarikór dino éçe táka foribó, notáki 2 dinot mazé aáigiyé goi dé óito gile, 2 din zikir askar gorí, 2 din cóitanoré fattór mari wapes aáigiyé dé óile, manúic íba gunágar, én hoitó. Hodún tesára dinolla yó tái zaitó, ar hodún 2 din baade aái zaitó. Allah hoódde duní mikká faribá, iín tuáñra gá faisala dita. فمن تعجل في يومين, ze honíkiye zoldi goijjé 2 dinor mazé, yáni 2 dinot ham fura gorí aigiyé goi, 13 tarikolla no tiya. فلا إثم عليه, íbattú yó honó guná no óibo, tuáñra gá eçe guná óibo hoi faisala dor. ومن تأخر, ze honíkiye ói tesára dinolla yó táigiyé goi, فلا إثم عليه, íballa yó honó guná nái. Yáni tesára dinor fattór no mariyére aizon goi, yián hój no óiyo, en hoó no zaibo, gunágar ó no óibo. لمن اتقى, zibáye tokuwa ektiyar goijjé. Tokuwa ki? Hójor douranot hój goré dé thaim íbat mazé hodún cis mana goijjé dé uá. Miya bibi, miya bibi sáippa honó ham gorí no faribó, dhong moskarir honó hotá hoi no faribó. Ei hoijja fosad gorí no faribó, gail sul di no faribó. Tóile ze honíkiye tokuwa ektiyar gorí faijjé dé óile, íinottú basi faribó diya. Toi 2 din táko, 11, 12, 2 din táko, otóba 13 tarík uddá táko, duní surot Allah hoódde faribó, eçe guná kessú no óibo ni? Tóile tokuwa ektiyar goijjé dé en ówa foribó deri. E 2 dinot mazé yó ódode Allar naformanittú baiccé dé en ówa foribó. واتقوا الله, Allaré dhoro. واعلموا, ar e hotán zani raikkó dé ki, أنكم إليه تحشرون, tuáñra bekkúnoré Allar hañsé joma gorá zaibó. Éçe e zindigi yíanot ki diyó, ki loiyó, haré ki diyó, hattú ki loiyó, ki goijjó, ki gorá baiyó, hár ekkán cisor borabor thík thík hísab kitab óibo ni. Éçe tuáñra mazé honó faisala nodiyó, tokuwa ektiyar goró, tokuwat mazé Allaye hoiyé dé íin gorá aái zaibói, Allaye no hoó dé íin nogorá, yían aái zaibói. Étalla tokuwar hotá hoódde. Tóile Allar hañsé joma ówa foribó dé yíanor yekin biccác asé dé, étalla tuáñra hój tój íin goródde, ebadot sebadot íin goródde. Tokuwa uggúa iman alalla 24 gónta zoruri.